kunezinto bazalwane esozinqoba ngediscipline ezokwenza ukuthi nalapho esingeke sifinyelele khona masifika lithi iBhayibheli kwakhona umuntu wesifazane wafika wayejwayele ukuya entabeni ekuthiwa eShilo kodwa lithi iBhayibheli nanoma uNkulunkulu wayengakwenzi lokho ayecela kodwa she continued went kuleya ntaba and akanganqamula ukunikeza umnikelo wakhe igama lakhe kuthiwa uwani waqhubeka wanikela noma umthandazo yakhe engathi ayiphendule kodwa waqhubeka wanikela wamhleka uPenina ngoba iningane ziyatholakala kuyena engathi attention uba kuyena kodwa waqhubeka wanikela umthandazo wangaphela kuyena kwaze kwaphela ngisho ivoice yokuthandaza aqhubeka akhulume noNkulunkulu wakhe simuzwe mengabe sezokhuluma esezoba ne-encounter ezokhuluma nencika kaNkulunkulu wathi ncika kaNkulunkulu ngoba ibanga ukuthi ukhuleka kanjani lo wathi wena wesifazane uyakudakwa kuze kube nini endlini kaNkulunkulu wathi hayi angidakiwe ngithubulula inhliziyo yami uNkulunkulu ngoba ayaphela amazwi ungabusazi ukuthi uzothini ngenxa yezimo ezikhona empilweni kugcine kusele into yokuthi nengifikile nje kuyena ukuthi ngifike ngathina ngisele ndaba ngifike ngama phambi kwakhe ubona fasting yabona ku day 1 yoba besine 7 days fasting nje baqala ku day 1 hayi wonke umuntu uyanqabashila ku day 2 sekukhona ubona ukuthi amandla aba wasafana nawayezona ku day 3 uyababona ukuthi ngathi hayi sekuyanyukela ku day 4 uyababona ukuthi hayi ngathi akusajwayeleki ukuthi 4 days ngidla nje kayi 1 ntambama 5 days abanye abasezinokuza ngoba bafuna ukusheshe manje ngabantu ukupray 6 day angikhulumile ngo7 days fika kube bawu5 qaleni bawu25 bazalwane siyakhosa ngelinye ilanga indaba eziningi haleluya amen but in that very same spirit bazalwane singakhohlwa sinenkonzo yethu enkulu yephasika ezayo kuleli viki elizayo ngoba ngenza kanje ngenze ukuthi ungashumayeli isikhathi esishumayele kancane manje ngenzela ukuthi yonke le nkulumo yami vele ifithe kulo 40 minutes okukhona la esikhathini sami haleluya yeah so sinenkonzo enkulu bazalwane yephasika uNkulunkulu usenzele umusa ukuthi njengoba babesho ukuthi abanye bethu bawobe participate so siyacela bazalwane ni bakhulekele haleluya orara ngithi bazalwane nisikhulekele ngoba nami ngwala ekhaya ngithi bazalwane so mekukhona umunye ozobeshumayele ngwala ekhaya futhi naye urepresenta thina la ekhaya noma siwumzimba munye haleluya yeah bazalwane ngiyacabanga ukuthi akukho sekusele kulokho kufanele kudlulise kuphuthuma ngegama likaJesu waseNazaretha amen siyabingelela umama phakathi kwethu bekade ekhona emkhulekweni manje lapho emva kamama uSithole sengikhothi isibongo sakhe ukuthi uthe umama ubani umama Ntombela haleluya siyabonga kakhulu mama for you to be part of us ngoba bengicelile ngathi Sunday siyafisa ukuthi ke sikubone nangesonto haleluya bazalwane siyambonga uNkulunkulu kubazalwane abahlanganela ngomsombuluko umunye wabazalwane esimthole ehlanganyela nathi on Mondays waza futhi wazoletha ubufakazi bakhe ngezinto uNkulunkulu azenzile empilweni yakhe haleluya so indaba yomthandazo akusinto encane haleluya akusinto encane so siyacela bazalwane ukuthi mekuvuma akuyihlule inyama ubenefit umoya ubone ukuthi akukhona uNkulunkulu ayakwenzela khona haleluya siyabonga kakhulu bazalwane cela simshayele izandla enkulu haleluya let's get into the matter of the day. Kukhona into encane uNkulunkulu kulamalanga ngisendaweni yomthandazo kakhulu in such an extent ukuthi akhona ama chapter nama verses engiyifundele wona for the self edification ukuzigcwalisa ukuzikhulisa enkosini kodwa when it comes to ministering uNkulunkulu lokho kukhombe kwi direction yodwa ukuthi kunento ekuthiwa umthandazo kunama dimensions omthandazo kunokwehlukana kuneyindlela uNkulunkulu esema-approacha ngayo haleluya because if kukhona into eqinisa ubudlelwane noNkulunkulu umthandazo mekukhona into ekwenza ukuthi ukwazi ukuma isibindi usho njalo umhlabeleli wecilo ngokuthi bazalwane imani isibindi sekuzophela kulo
So into enhancer ubudlelwane bethu noNkulunkulu umthandazo ayikho. Oze Jesu wonke uze wafike wathandaza, oze uNkulunkulu wonke uze wafike wathandaza. Noma uzofunda iBhayibheli linama-translation ahlukene, abanye bathi ngakhala kuJehova ukusho ukuthi wayethandaza, abanye bathi ngamfuna kusho ukuthi wayethandaza, abanye bathi bazalwane ngiyacela encwadini kaJohane wokuqala 1 John chapter number 5, uJohane lo lemumva 1 John chapter is number 5. Ngiyacela ufundayo azasisiza asifundele amavesi amabili. Ngizawuzama ukuthi ngifinqe impela ukuze sisheshe sikhuleke bazalwane, ngoba sinelanga elifishane kakhulu. Haleluya. Amen bazalwane. Safunda encwadini kaFirst John chapter 5 verse 1. Yilowo nalowo okholwa ukuthi uJesu unguKristu uzelwe. Ngingaze dadewethu. 1 John chapter number 5. Please read for us verse number 4 and 15. Yes. Apologies for that. Yilesi sibindi esinaso kuye sokuthi uma sicela utho ngokwentando yakhe uyasizwa. Uma sazi ukuthi uyasizwa noma sicelani, siyazi ukuthi sinakho esikucelileyo esikucele kuye. Amen bazalwane. Hallelujah. Sibongele mama. Baba liyaphila izwi lakho, uNkulunkulu ukhuluma ngalo Jesu, lingene kithi futhi silisebenzise. Baba unamandla, izwi lakho leli lithemba kithi, liyasiphilisa, liwukudla emathanjeni ethu nasemphefumulweni wethu nasenhliziyweni zethu. uNkulunkulu siphila ngalo lezwi Jehova, namanje-ke Nkosi makenzeke intando yakho ngalo kithi singabantwana bakho. Amen. Mama Ntombazane, siyacela sibongele. Hallelujah. Ngiyacela ukhona ophethe isiSuthu noma isiPedi? Ophethe isiSuthu la. Ngiyacela bekhona nje umuntu ophethe i-version translation asifundele noma ukhona ophethe isiNdebele bathi siyarathwa asenze njalo bazalwane. Senze njani ngazi? Senze njani Ndebele? Siyarithwa. Basirithwe. Akekho bazalwane ophethe translation. Okay, ngicela ukuthi ngibuke kule yami ngoba ikhona into ethi ukwehluka la kule business imphethe. And this is the English version from the Message translation. How bold and free we then become in His presence, freely asking according to His will, sure that He is listening. This is number 15. And if we are confident that He is listening, we know that what we've asked for is as good as ours. Hallelujah. Which is sekufana nokungokwethu esicelile. Hallelujah. La esifunda khona bazalwane, mhlawumbe ngenze ngamabongo ukuthi sibe nethuba lokuxoxa ngomthandazo namhlanje mama uSithole. Lo osibhalela le ncwadi uthi ukhona enye indawo la uthi this is the confidence that we have in Him. Hallelujah. Uthi this is the confidence that we have in Him. This is the confidence that we have in Him, that whatever we ask, we already have, because we ask according to His will. Hallelujah. So lo osibhalela uyavezela ngokusobala ukuthi emthandazweni kukhona into ebizwa ngokuthiwa intando kaNkulunkulu. Hallelujah.
So mekuthiwa uthandazile kuthiwa yebo bese kuthiwa uthandaze ngandlelani. Sekufanele ukuthi uze ngempendulo ukuthi uthandaze because of unesidingo esikhona noma uthandaze because unobudlelwane naye or uthandaze because unesibindi ngoba kufanele ukuthi uphendule lo mbuzo within self ukuze uzokwazi ukuthi if uphendulwe ngobani, if awuphendulwanga ngoba kwenze njani. Ngoba mawungazi ukuthi uthandaze ngasizathu sini ngeke ukwazi ukuphendula umbuzo ukuthi makuthiwa impendulo ayifikanga bese ukwazi ukuthi impendulo yindaba ingafikanga. Ngenze i-example ngomuntu obhukhe ibhanoyi mayefika e-airport bamtshela ukuthi ifika 30 minutes before i-flight yakho isuka if it's local bese yena azofika 5 minutes before limshiye ibhanoyi bese kubuza kuthiwa likushiye kanjani ibhanoyi kuthiwa hayi ibhanoyi lingishiyile ngoba bengilate for isikhathi bekade ngitshelwe sokuthi ngifike ngaso ngoba ibhanoyi alifani netaxi evalwa ngoba sewulayo phakathi emnyango kunama-preparations okufanele ukuthi enzeke before the take off. So fanele ukuthi ube nesizathu kwesokuchaza ukuthi uphendulekile kuthiwe cha then yindaba ungaphendulekanga. Mhlawumbe ngifike kuye ngingamkholwa yikho engangiphendulanga. Mhlawumbe ngiphendulwe isidingo ngikhuleke ngoba benginesidingo kodwa hayi ngoba bengikholwa. Ngoba fanele ukuthi lezi zinto lezi kungali umthandazo wakho olwe nokukholwa kwakho. Ngoba uJesu eJerusalem kuthiwa wehluleka ukwenza imangaliso ezinkulu ngaphandle kwalezi ezincanyana. Yindaba babengamkholelwa ukuthi yena lo umntana kaMaria engenza into ehlukile la. Ngenxa ukuthi mabembhekile bona babona umntana kaMaria okhulena. So mabembhekile uThango babona ingane ewuThango. Bakhohlwa ukuthi this is the anointed one. uThango yes but he's still the anointed of God. So kunempendulo oyoyithola kuye khona umdelelile. Hallelujah. Kunempendulo oyoyithola kuye khona ungamthathi serious. uNkulunkulu angeke ahloniphe wena ukuthi wena umthathi serious bese hayi ngoba umthathi serious into zakho ke ngeke ngiyibeke kuye. Uzawuzibeka kuye akufundise ukuthi humble yourself by the sight of the Lord when the time is right and when the season is due uyokuphakamisa akuphakamiseleni ukuphakamisela ukuthi uyithobile phambi kwakhe. Ngoba uma uyithoba phambi kwakhe awuyithobi phambi kwakhe yena kodwa uyithoba phambi kwakhe umthumile. Ngoba uthi uJesu ngelilanga uthi omelene nami akamelene nami kodwa omelene nami umelene noBaba omthumile ngoba mina ayikho into engiyenzayo engekho entandweni. Mawungibona mina ngikhuluma mangivula umlomo ngikhuluma ngentando yakhe. Ingakho ekwazi ukuthi mayebelahlekile uJesu bemfuna unina mayefika ethempelini babuza ukuthi usaleleni ukuthi ngihleli nalaba abalangazelela intando kaBaba. So kusho ukuthi nina nikulekile ukuthi ningahamba kodwa mina la ngikhona ngize ngoba ngihlele ngoba kufanelekile ukuthi ngihlale la ukuze sikhole ukudiscuss intando kaBaba la esinakho ke nalabo abakhona. So uthi ke lana uthi sinesibindi so ukuthi yiso lesibindi esinaso kuye sokuthi uma sicela utho ngokwentando yakhe. Number 1 I want us to look into izinto ezimbili ezicishe ezifana. Number 1 kukhona umuntu obold bese bakhona umuntu onefaith abafana. Kodwa uma ubhekele eduzane ungacisha ukuthi into ezifanayo. Hallelujah. Kukhona umuntu obold ungazoyitshela ukuthi uyakholwa akakholwa obold. Umehluko omncane until wazi ukuthi uba nekholwa yini ukuba bold yini uzohlezi udidekile. Mangathathele example yethu umuntu obold ila madoda nakaSkeva esabona kuncwadi nezenzo chapter number 19. Athi ngoba ubaba umpriest then we know ukuthi ubaba mayikhipha amademoni wakhipha ngegama likaJesu nathi singawakhipha. Kodwa makubhekela mabecingwe ekukholweni abatholakala. Kodwa mabefuna ukuyiboldness batholakala. Ukuthi these people are bold enough to take such decisions. Kodwa mabefika ekukholweni abekho ekukholweni. So they are not establishing the Father's will. Ngoba ukukholwa kusukutholakala entandweni kaNkulunkulu. Kumele ngabe intando kaNkulunkulu ayikho ekukholweni usendaweni wrong. Bengabe ukukholwa kwakho akukho entandweni kaNkulunkulu kusendaweni wrong. Hallelujah. So la
i-personal description yami la engiyitholile mangabe ngizama ukuhlaziya lento le. Number 1 is to ukuba bold is to have confidence without assurance or a foundation. Masingakutshela ukuthi ufike kanjani ukuthi uze ube bold. Kuvamisile ukuthi ngeke uzisitshele kodwa into ositshelayo ukuthi wena uyasitshela. Yini inkinga yakho? No, mina ngiyitshela kodwa. Usitshela ukuthi no, mina kodwa ngiyitshela. So awunayo into ebanzi ongasitshela ngayo even though you are bold. Ngoba when we talk about faith, let me describe faith. If faith is established on a particular foundation, and on this last khona i-foundation uJesu. I-foundation uJesu enza intando kaNkulunkulu, ezosifundisa ngokwentando kaNkulunkulu. Siyazwana bazalwane. So akufani, kukhona umuntu lo bhala la ukuthi siyiso lesibindi esinaso. Khona umuntu onesibindi. Kodwa isibindi sakhe sakhelwe ezini. Hallelujah. So mawuzoyibheka lezi zinto zizinto ezisondelene. Kodwa mase ufuna ukuyihlaziya kabanzi then uzobona ukuthi noma zizinto ezisondelene kodwa ziyona into eyodwa. So uthi ke lo bhala la uthi ke yilesi sibindi esinaso sokuthi sinobaba osezulwini. Lo baba osezulwini asinakho ungabazi ukuthi uyaphendula. Kodwa usethi ke yithi ngimhlephulele ukuthi mefune ukuthi niphendule fanele ukuthi nibe njani. Uthi sinesibindi. Usethatha lobubold ukuhlanganisa nokukholwa uzubona ukuthi yonke yona. Usethi siza sinesibindi. Sinesibindi zingani ngathi ngiyamuza umpostoli ebhala ku chapter 11 ku verse number 6 athi for it is impossible akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa. Usethi ke laba abanesibindi mabeze bekholwa. Laba abanesibindi ngizwe kahle mabeze bekholwa ukuthi ke lokho abacelayo bacela ngokwentando therefore bazokwenzela benzelelani ngoba baze kuye ngesibindi bengekho intimidated ngezolo labo benesiqiniseko sokuthi ngisindisiwe onamandla awafake kumina lento ayifake kumina iyona lengiza kuyo indlela yakhe ngizohamba ngayo ngize kuye. So kulabo abanesibindi yibo laba baza ngendlela yakhe benesiqiniseko benesibindi benokukholwa ukuthi ngoba sizocela siza ngendlela yakhe mekufanele kuba abasezulwini mabe ngawuphendula umthandazo then sekufanele ukuthi basichazisele ukuthi kungani impendulo ingaphendulwanga bese kuza kuthiwa ubani lobuza kuthiwa yilo oza kuye ngesibindi ngokukholwa ehamba ezimisweni zakhe bese kuthiwa yindaba engaphenduliwe. Ngoba fanele ukuthi makuthiwa akaphendulekanga kuthiwa simthole izisono because singamphendulanga. Simthole engayinakile intando kaNkulunkulu yingakho engaphendulanga. Then your case is clear ukuthi kahle kahle if my people ababizwa ngegama lami bephenduka then ngiyonaka indaba zabo. Ngibuyisele izwe labo. Ngiyakuza ukukhala kwabo. Kodwa mabengekho kumina bechezukile entandweni yami. Yingakho ngeke ngibaphendule. Then usethi ngelosibhalele la usethi yiso lesibindi esinaso. So ukuthi masicela utho kuye ngokwentando yakhe. Now yini intando kaNkulunkulu? Yini intando kaNkulunkulu? Ngoba siyamuzwa ngisho efundisa abafundi bakho umthandazo kune portion athi mayenziwe intando yakho.